Dođem ja vaju u vikindici, ovako vlejmo, žanoleum, ja i beba. I sad ja tu šino, kapiraš, i blejmo i pijem sad ono, pijem limenku piva. I ona je imala čak, šta ima, godinu i po dana ba. I sad ležimo mi i sad ona dođe kod mene i sad kao u fazonu proba pivo. I sad joj dam kao, ča, ono, znaš ono, da lizne pivo, znaš, i ona kao ja. Pa dođe ponovo kao ja. Sad, bate, ono, malo po malo, seda Nevena, došla, ono, prala sudove, šta je već, došla, seda pored mene, Dunja dolazi, napada. Znači, ovdje otkida meni rajfeš iz pantalona, kaže Nevena, šta je, brate? Iako ne znam šta je, dolazi, kao, a znaš ti šta je, dete od ono, godinu i fazon 7 mjeseci, razumeš, ono, tek nabada neke ono, rečenice, fazon i to pre vremena, i ono, dolazi, 100, diže, lomi, 100 faca, vrati, ja se setim, ono, ja je na krko pivom, pa je ona tri gutlje, pa je on ušikala se. Nevena kaže, šta je detetu, vrate, ono agresivno dete, vajo, cepa me po kolenima, ja joj otmem rajpešu s onome, nikad je nisam vidio takvu, razumeš, bajo, ono, udarilo je, brate, na mafiju, kapiraš, bajo?